Summer's calling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ada apa nih, Bang? Rame-rame, Bang? Ini, Bang, mau nganter besan. Antar besan. Boleh, Bang, nanya ini, Bang? Lah, kalau nanya sih boleh-boleh aja, Bang. Iya, mau, Bang, nanya boleh ya? Nanya apaan? Rumahnya Rumahnya siapa? Rumahnya siapa ini, Pak? Siapa ini nama perempuannya dah? Rumahnya Pak Sri Wahyudi. Oh, Sri Wahyuni. Lah, Iya. ada tiga di sini, Bang. Ada tiga. Ada tiga. Siapa aja itu? Lah, tukang sayur. Tukang sayur. Iya. Terus sama tukang nyuci. Tukang nyuci. Sama tukang gado-gado yang mana, Bang? Gado-gado. Yang mana? Yang cakep. Yang cakep. Iya. Gua mau tahu nama bapaknya. Babanya siapa? Siapa? Baba Muntaram. Almarhum. Almarhum Muntaram, iya benar itu. Wah, bener, Bang, di sini rumahnya, kagak salah. Ayo udah, kalau bener mah. Ngapain lu? Masuk aja. Masuk sembarangan aja lu. Lu kira rumah kosong? Ya, tadi lu bilang bener, terus apa lagi yang kurang? Lu dengerin. Kalau Apa? makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya, terus? Abang datang kemari apa tujuannya? Oh, jadi mau tahu Nah, tujuannya. iya. Bang, lu lihat tuh biasa udah mererot. Lu kagak tahu itu ada pengantin. Ya mau ngarak ngantin lah. Gue juga tahu. Jadi lu bener-bener nggak tahu tujuannya apa di sini. Iya, mau coba sebutin apa tujuan lu? Lu gua jelasin juga. Bang, jalan-jalan ke tempat dalam, pulangnya mampir beli kain. Heeh. Nih, datang nih ngantar rombongan yang udah siang ke malam. Nganten ya? Nganten yang udah ngebet siang ke malam kan buru-buru tikahin. Oh, jadi lantaran ngebet siang dan malam dan buru ditikahin. Ya udah tikahin, gua udah ngebet. Udah kayak bisul. Iya. Yang gitu ya? Lu dengerin, lu kasih tahu sama pengantin lu. Kasih tahu apaan? Eh, Bang, nanam cengkeh di pinggir empang, batangnya lurus banyak serat. Nah, terus? Perkara nikah soal gampang, tapi juragan lu sanggup gak bayar syaratnya? Nggak ada syaratnya. Nah, iya bukannya begitu? Iya. Oh, ada Apa syaratnya. lagi syaratnya? Bikin aja Oh, syaratnya, no, Bang. seserahan udah ada ya? Udah komplit ya seserahan ya? Apaan lagi? Itu seserahan nomor 2, nomor 1 lain lagi di sini. Oh, ada lagi yang lain. Ada lagi. Ayo dah kalau emang begitu, Bang, jalan-jalan ke tempat dalam. Eh, dia lagi. Oh, dia lagi berarti bukan itu ya? Terus apaan dong? Coba pikirin dah. Oh, Bang, saya ulat kena kepelintir, Nah. berobat misalnya diurutin. Iya. Apaan lagi? Kasih tahu apa? Bang, kalau bawa yang beneran dikit apa? Eh, Bang, perkara syarat abang nggak usah khawatir. Ah. Biar kagak berat nih, juragan masih turutin. Oh, jadi juragan lu mau turutin. Oh, pura-pura doang lupa. Jadi lu mau tahu apa syaratnya? Apaan syaratnya? Lu dengerin, Bang, kepiting mencapit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping abang biar terang. Kalahin dulu nih palang pintu satu persatu. Model begini palang pintu. Nah, ini. Dulu dikalahin. Gua udah kalahin palang pintu. Dulu nyerah aja dah. Lu sembarangan aja lu ngomong lu. Lah kalau pasang palang pintu beneran dikit nggak apa? Ini udah pada bener banget. Nih, Bang, bintang sawan-awan, Bang, hitungin 1001. Ah, Berapa banyak kalau punya jagoan? Bakal ada pin dalam satu. lah jagoan gua temen tiga. Tiga doang. Empat sama gua. Ya empat doang lu bisa apaan? Lah, bisa gua. Bisa apaan? Iyalah. Iya, jalan doang. Jadi gimana? Lah, lu punya kayak gimana? Ya, lu yang nantangin gue jaga-jaga di sini. Tentunya lu punya mainan. Lah, mainan apaan yang aku mau? Oh, sekarang gini aja. Ini kalau main mainan talinya angin. Ya, lo kalau mau lu benar punya mainan, ya lu tunjukin. Oh, jadi lu mau tahu mainan gua? Lu tunjukin. Eh, Tong. Kasih unjuk, Tong. Yang gua ajarin siang malam. Ini. Lah, ini. Ada yang lain. Eh, lu kagak tahu dia. Siapa ini dia? Eh, Bang, kancil bukan sembarang kancil. Pergi ke hutan kagak takut nyasar. Iya, terus? Kecil bukan sembarang kecil. Biar kecil begini dia pegang 7 pasang. Jagoan ini. 7 pasang dia pegang. Dia jagoan. Belakang kantong. Buset. Gua apa? Marah. Kan lu yang manggulin. Gue lihat lu berdua dagang kantong, apa jadi berantem? Gua tunjukin, Bang. Ayo coba gue lihat. Eh, Bang, ke kebun sawi bawa palu, tapi dipetik cara bakul. Ayam malu, Bang, jadi orang Betawi kalau kagak bisa. Oh iya benar. Buset, gitu doang. Eh, kalau cuma yang kayak begini mah gue juga punya. Mana? Coba lihat. Nih. Ini. Masih kebukan dia. Lo kecil-kecil begini lu nggak tahu. Lah, siapa emang dia? Nggak pernah lihat lu. Ya. Sembarang ini bang kecil badannya. Nih ke Muara Gembong lewat Cibubur sampai Muara mancing mujair. Oh, mantep itu. Bukan sombong bukan takabur. Iya. Di bocah bisa diri di atas air. Sakti ini bocah. Sakti diri di atas air. Ini dia. Ini ilmunya. Semata dia nggak kelelep. Semata apa? Semata perutnya masih kelihatan. Wah, ngapain itu dia? Semata kaki. Jadi sekarang begini aja, Bang. Ya. Gimana kalau kita adu nih dia? Diadu? Iya. Boleh. Tapi jangan bilang mak lu ya. Lu berani gak? Berani. Lu berani juga? Berani. Berani, berani, berani. Berani. Bisa kan? Gua. Coba itu. Ya, sedikit doang. Itu mah hiburan doang. Hiburan. Belum bener-bener. Yang bener-bener gua pengen mau, Bang. Lu mau? Lu turunin yang bener-bener, Bang. Mana? Nih. Mana? Ya, kagak ada yang bener. Mana apa, Bang? Yang gebukan dikit apa? Nih, ngelor ngidul ngetan ngulen. Apa dia? Barat, timur, utara, selatan. Wah, dia terkenal. Lu sebutin aja kali lu kagak tahu barat, timur, selatan. Gue kuat lu. Mana Bang jadi lawan gua? Eh, lu kan udah nih. Ya elah dia doang. Ya. Lu yang main. Woi, bukan lu lawan dia. Oh, lu. Oh, jadi lu Bang lawan gua. Lah emang siapa lagi kalau bukan gua? Emang lu kagak kenal gua siapa? Emang lu siapa? Orang tertampan di dunia ini. Enggak begini di pantai. Di pasar Senen 1000 selauk. Lalu kata gua gundu. Emang sekarang gini aja bang, gua emang gak kenal siapa lu bang, tapi gua sering ngeliat lu bang. Bu, kemana Bang? Di perempatan bang. Ini bang, lu dengerin bang, baik-baik bang. Jalan-jalan ke Cilandak, pulangnya jangan lupa beli martabak. Kemarin gua lihat lu pakai bedak, gua kirain lu itu tikus botak. Pusing sembarangan gua nggak beli tikus botak. Dia bukan beli bukan pakai bedak. Pakai tepung. Emang jara-jara ditancepin, tak berdirinya jadi pagar. Abang boro-boro gua ngadepin, ngadepin tadi aja gua jember. Wah, dikira gua pengen pinggiran temberan, jember. Tikus got kali kembar. Pinggiran aspal yang banyak kayak kucingnya. Injekin dulu. Eh bang, pagar bukan sembarang pagar bang. Minum air pakai gelas. Jember bukan sembarang Jember. Jember gini pacar gua 15. Pacar lu semua. Pacar tetangga gua kumpulin. Kagak jelas. Eh bang, menjulang tinggi pohon cemara. Gua kurang lupa. Eh bang, menjulang tinggi pohon cemara. Di bawahnya enak kita makan gorengan. Orang begini dibilang jawara, kakinya aja gorengan. Lagi lu nggak mau makan gorengan. Tadi capek gua, dihina mulu balik aja gua. Suruh berantem. Dihina mulu di sana. Ah, berisik lu. Udah buru. Mana yang gorengan? Emang burung perkutut belinya di pondok gede, belinya dekat di pinggir jalan. Emang gua nggak takut badan lu gede, lu mirip mati cepat apa pelan-pelan. Dan sensitif mainnya kan mati-matian. Eh bang, burung gereja membuat sarang, membuat sarangnya di gedung bertingkat. Enak aja lu mau mati-matiin orang, lu kira lu malaikat? Apa antaranya? Buset, eh, gua kira lu tukang pecel. Ah, bener, bener, lu, Bang. Eh, Buset, licin juga bang dah. Belut kali dia. Tegang gua. Belum mau pakai minyak dia. Pasang bang, beda-beda lu. Tuh bang, tuh, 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 tuh bang, tuh, tuh, tuh. Bisa juga dia ya. Mau disondok, buset, didengkulin bang, ngilinya kayak apa coba? Tuh, bang, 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 bang. Bang, jangan, jangan. Ngapain lu? Aduh, di belakangnya. Pentil aja. Kayak begini. Lu turunin. Itu dia ngikutin, gua ngomong ngikutin ibu-ibu, iya lucu banget. Capek bang. Makan dong lu sebakul. Eh bang. Gua kata juga apa? Iya. Ngapain bang? Iya terus, mana lagi jagoan lo? Kembang mana lagi? Udah gerabak gerubuk. Lu tenang-tenang aja, masih ada lagi. Masih ada lagi turunin. Ayo, Tong. Gua jadi yang udah jadi. Ini udah jadi nih. Ini. Ayo dah. Lu barangan aja lu. Kalau lu kalah kan gua yang gantiin. Ya, mau kawin gitu? Iya. Iya, pengen banget. Kan pengen kayak orang-orang. Juga pengen lagi dua kali. Mana orangnya? Nih, ini lawan. Lah ini. Lakukan dua kali. Lah bayaran sama. Pakai dua kali. Bawel banget. Ini tambahin apa enggak? Gua nggak pakai lagi. Tambahin, tambahin. Lu mau berantem sama gua? Buset dah. Eh bang, kebo ngamuk di tengah sawah kakinya diikat semua. Yang ngemuk aja kalah, apalagi lu yang ngurus-ngurus gua. Buset, bang, dibilang kurus. Mikir emang menghibur. Badan lu segitu, mau ngatain gua lu. Yang penting gua tetep ganteng. Eh bang, beli bawang dikasihnya pisang. Makan jengir rasanya manis. Jawara kecil begini nunggu pasang, gua sendiri juga nangis. Orang sembarangin kalau ngomong. Eh bang, kali kerukut airnya hitam dibayar lama gua tukang apa? Eh bang, gua nggak takut di tukang berantem, ntar lama-lama lu yang ngurusin apa? Lu serem amat kayak kecil-kecil lu ya. Eh bang, ikan bawah sambal terong. Lu jual gua borong. Gua pedagang. Habis bor, habis Eh bang, cara tentara warnanya hitam. Udah lu nggak usah banyak bicara, ayo kita berantem. Atas hitam gua hitam. Mana? Ayolah kita berantem. Tadi gua ngajakin. Ya udah ayo. Emang kesangsi lu. Lu segitu doang. Udah, lu doang terus gimana? Dulu, gua masih ada lagi. Gua masih ada lagi. Oh, lu nantangin gua lagi. Gua lempar sono. Apa jadi lu yang jatuh udah ngunci? Capek bang gua. Mati mulu. Pulang aja lu. Pulang, pulang, pulang. Sekarang begini aja dah bang. Mana? Ya begini. Gimana emang lu? Lu masuk. Bentar dulu. Ntar lu gimana? Pulang orang udah capek-capek. Ya, enak aja lu. Sekarang begini aja bang. Ambil air dalam tempayan. Tempayan air dulu dari kiri hajat lu udah gak kesampean mendingan langkah kaki dari sini. Barangan aja lu kalau ngomong. Lu kaget beneran ya? Juga beneran nyeburnya. Jadi gimana bang? Orang udah ngantri dari tadi suruh pulang. Lah, iya. Sembarangan lu nih, Bang, beli ketan dibikin rengginang, rengginang ditaruh di atas wadah. Wah, orang hutan, lu belum menang. Nih, jagoan gua masih ada. Masih ada. Masih ada. Tenang-tenang aja. Wah, abang yang maju. Lu, Lu, eh, iya salah. lu yang mau berantem. Ah, iya, tadi udah kalah. Lu mau lawan gua Eh, lagi. dia, ya. Lo tahu siapa dia? Siapa dia? Lain. Lu ikutin gua tapi ya. Eh, Bang, makan keju. Eh bang makan keju Di pinggir goa. di pinggir goa. Pulang-pulang, Pulang-pulang. jalannya miring. Jalannya miring. Lu nggak tahu Lu nggak tahu siapa gua? Siapa gua? Kalau di rumah, Kalau di rumah tukang cuci piring. Buset dah. Jawara. Eh, dia berbakti sama emaknya. Eh bang, makan sate sambil berdiri burung dara terbang kawan. Jangan lu sendiri berdua juga gua lawan. Wah, sombong banget. Sombongnya ya. Mentang-mentang lu udah Eh, lu diem di mana? Lu udah kalah, diem duduk. duduk. Eh bang, anak kecil jatuh tengkurap, lihat orang lagi berenang. Berdua jangan lu harap sendiri lu belum tentu menang. Sendiri belum tentu menang. Eh bang, dulu rawa tempat jangker, sekarang rawa tempat pemancingan. Pak, kalau bawa jawara yang badannya keker, jadi orang cacingan. Ini udah paling keker ini. Paling keker. Barangan banget. Eh bang, jalan lurus, jalan berpasir, ada ranting di pinggir jalan. Biar badan gua kurus banyak yang naksir, ayo ting ting minta kenalan. Ayo ini sebelah mana? Dikali. Eh bang, kentang sepikul. Eh bang, pinggul gua bagi tiga. Lu nantang gua pukul. Lu pukul gua jaga. Tuh. Tuh. Wah, itu biar gue tolong. Gua lemparin aja. Tolong dia. Tuh, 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 tuh. Hei, kenapa lu? Ini mana? Begini. Orang. Kami nggak bisa bangun, Bang. Ih, tuh, tuh. Wah. Apa gua kata? Mana nih nggak jatuh-jatuh? Wah, ini pacarin. Mana tuh? Oh, golok nih. Bang, golok bang, masuk. Gua ada pakai golok. Wah, gua kudu pakai golok. Golok mana? Ini golok gua. Oh, sama-sama pakai goblok. Ada jalan-jalan. Balik. Balik. Susah banget begitu. Ini jawara geblok. Nih ya. Tuh, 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 tuh. Buset deh, pantat gua. Gak enak kata pantat, Bang. Iya. Dari tadi main belakang mulu ya. Mabok mulu. Udah buru dah. Nih. Tuh, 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 Udah apa enak ini? Apa gua kata? Goreng, goreng. Goreng sayur. Kacang. Jalan lagi. Lu apa? Tenang aja. Gua ini yang lawan lu, ntar. Gua yang lawan lu. Lu kemana? Kan gini aja, Pak. Sekarang begini, Pak. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga, mantu yang kayak begini juragan ayah Parpi. Alhamdulillah. Jadi udah boleh masuk nih. Jadi kawin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.